Nada Grgurić, sigurno se sjećate, ne sumnjamo. Ovog puta govorila nam je što se smije, a što ne smije s dječjom Pavlićem i koga se ona to bojala kad je bila mala. A došle su na red i pjesme i poneka zagonetka. U prvom razredu prije je bil Stjepan Zorc, on je bistran. On nas je našel, to smo bili najveseliji, kad nas je našel popjevati Lijepa naša lipa stara. A pri na škole, na našem dvorišću Pučke škole, su bile dvije velike lipe i oretić riješna. To je bili kako smo mi popjevali Lijepa naša lipa stara, kako smo mi gizdavi bili. Kako ste to pjevali, Nadi? Lijepa naša lipa stara, najzaci nam prolistala i travica pošiknula, lijepa jesi ti zelena travica. Zelena. To nam je bila najdraža pesma, mi smo to tačnije im popjevali. Kad si oprala dječju robicu, robica se nije smel mrak prijeti, ta robica vane na sušilu. Žali Bože, sunce zahaja, robica fižu, jer bi dijete mogle dobiti uroka. Nešće bude išel, neke buzel ili bu neke hitil, to su ti co prije. Kad sam ja došla z rodilišta i moja mama došla sin i ja taman dijete denem košaru i reku idem ja pobrati, a mama veli sine dragi mili, ali sam ti 100 put rekla da dečecovu robicu vane ostaviti da ne mrak najnu upal. Dati ne dijete betežne, dati ne detetu kakva uroka doji hitil. Buš morala kre doktoru hoditi, a ne znala koji mu je. Soprnica su pravile rubje po noći. Podavno su se parile rubje, pod noć se išle na potok, mesečina bila, išle su na potok, ide Jura sjeverskoga sela, čuje da po toku unutra neke tuče, babe pereju, ide unutra, idem ja vas soprnica gledat koji dilate. Unutru soprnice koji se sad pere rubje, a one su njega pograbile, pak su ga lijepe po toku zmerile, pak na put, pa ga grab, on je došel bez blatendi mol. Pita ga žena dome, čuj, prokleteti sebi ili gdje si bil? Veli soprnice peraju unutra po toku, išao sam ja gledat i one su me hitile vodu. Još su mi se iza saore pošcale. A ona, ja halte vrak, Jura, en si ti ponore. Koji zene soprnice, a tere su bile. Ah, nije se poznala. A poznali, ali ga je bile sram povedati. A jedna je bila med njimi šprljava, ko križ gledala. Onda će bila lijepa kuca v selu, a velika sirota, a če se lijepe oblijekla, lijepu bistrajku, pak si je lasi lijepe v korpicu splela, to smo mi imeli takve frizure, koje smo korpice iz ibitalka splektale, kite, koje smo od trova imele. Če si je to napravila i onda išla gizdave po selu, onda veliju, daj pogledaj tu vešticu. Janka se hujnu zagledal, veli, a nema niš. Konjem bu dopelala, ni krave, ni mebla, ni niš. A, veli, ona bu na veštice, na mekle same dojavhala, kak i prava veštica. A i coprnice. Če si je žena dojela štalija, došla je baba knjez, suseda i veli, Bog Mara koji dojiš, krava se prestrašila i nije pustila mlijeke, a Mara je križ gledala. I koji si došla coprnica, boš mi kravu vrekla, već mi mlijeke ne pusti.
I sad krava nije pustila mlijeke, vi utrevime otečane i dek ne. Veli, proklata bila krava, kravu si mi vrekla, sad je buvime spucali. Joj, veli, tak si stara, pak si tak bedasta, pa ne je to male zmašću svinsku na teri. Ona nije to znala i baba je došla kao je prije nje bila, koju je proglasila coprnica, ona zmarsirala cicek i pomalo vlijekla je krava predojila. Ali sam ti rekla da si coprnica, ali viš da tebe pustila mlijeke. A kad govorimo o jagi, imate nekakve uspomene, ste čuli neke priče možda o babi Jagi? Jesme, to su nas tim prije naši starci plašili, kad smo šteli nekam iti na čerešnju ili neke, a bila je jedna ženska, nije bila oženjena, Jaga su je govorili. A bila je baš zapisana Agata, to se poslije dokazali. I onda su je Jaga govorili, onda kad smo mi šteli na čerešnju, onda bi same hodi. Bute Jaga pak zbubala. Ona uvijek batinu imela i onda nam nije dala čerešnju. I onda tako, to su vam bile coprnice. A po noći su je mrčnica gnele. U Transkoj ovoj himni, kak se veli, Stara Bistra, tu imamo jedan dio koji veli kao bijele vile što Goricom šeću. O kojim je vilama tu riječ? Mi nismo prije mogli iti na Čajanku, gostionu. Mi smo imeli na križanju, mi smo to rekli na bubanjku. Tu smo se zišli, tu smo popjevali i tancali, ja sam bila pucinjčka već 14 lijeta, ali sam se mednja prtljala. I onda puce su tu tancale, a oni su rekli, joj, Deja, pogledaj kako su lijepe, tak su kak vile. Šviga švaga preko praga. Reci šta je to? Mekla. Zoblju hraniš, nit ga bićem tučeš, a kad ore, 3 plugova vuče. Traktor. Toliko od Nade. Hvala što ste bili s nama.